Pertama, baringkan bayi di atas matras yang datar. Kemudian, selipkan bantal atau handuk yang sudah dilipat di bawah leher bayi, sehingga kepala bayi akan lebih tinggi. Hal ini akan membantu bayi untuk lebih mudah bernafas. Kedua, pilihlah makanan yang meringankan batuk. Untuk bayi berusia 6 bulan atau di bawahnya, cukup berikan ASI atau susu formula. Untuk yang mendekati 1 tahun, kamu dapat berikan makanan yang lembut seperti sup yang hangat. Selanjutnya, berikan uap panas karena dapat membantu meringankan hidung tersumbat ataupun batuk bayi. Kamu bisa memasak air panas dan menaruhnya di dalam ember ataupun baskom. Dekatkan dengan bayi kamu, tapi pastikan jangan sampai bayi kamu terkena air panas tersebut. Tips lain yang dapat kamu lakukan adalah meningkatkan cairan tubuh bayi, istirahat yang cukup, dan berikan sedikit madu.